tō tātou mōhio mo te whitinga o te rā me te nui o tēnei ki te Māori. He mea nui whakaharahara te whitinga mai o te rā ki te Māori. Kōna hihi hoki ka ātui te pauri e tau mai ai te mārama me te mahana ki te ao. I te tino hiranga o te aranga ake o te rā ki ngā iwi o te rāwhiti, katoa tērā takutai o te ika Māui ka kia o te tai rāwhiti, o te tai e whiti ai te rā. Ko te ata pō te takiwā hira o te rā ki te Māori. Ko ngā whetū ka rewa ake i te taha o te rā, ngā tohu o ngā pekanga tau, o te marama o ngā mahi ka mahia. Hei tauira, kia iri mai te whetū o whānui ki te rangi i te tīmatanga o te ngahuru. Kua rite te wā mo te hauhake i te kūmara. Nā ko nei i nui ai te wāhi ki te rā ki te Māori, i ngā tikanga e pā ana ki te taka o te wā. Kia whātare mai te rā i te huapai, kua haere ngā karakia ki tēnā atua Māori. I kimi āwhina te Māori i ngā atua nei, i kimi manaakitanga hoki i te rā. Koe nei anō te wā i whakahaere tikanga ai ngā tohunga pērā i te kawa whakatuwhera whare, te tohi i te tamariki, tai atu ki te whakanui i te tauhou. Ka tohua e te rā ngā ara kihea. E whakapono ana te Māori, ka tohua e te aranga ake o te rā, te ara ki Hawaiki, te kāinga ake o ngai Māori. I pōkai roa mai ngā tīpuna o te Māori i te moana tua uri ki Aotearoa. Ka rarau te noho ki ngā mautere nei, me te whakamihi tonu i te aranga ake o te rā.